I want for my 31st birthday is forgiveness. My people, another one don happen again o. Judy Austin Obasi with a little touch of Yul Edochie don let us know say all wetin she just want on her 31st birthday, which is December 31st, say na forgiveness from May Edochie. My people, this one touch me. Chai! So finally, Judy Austin conscience don dey judge her already. Guys, according to news, according to report say Judy Austin birthday na December 31st. She was born December 31st, 1991. And this year, few weeks from now, she go celebrate her 31st birthday. When I see the age sef, I shock until her sister, her own blood sister, confirm am say yes, that one na Judy Austin real age. Omo, I come say Judy Austin na 31 years. Na im she just big like this. Na im she dey proud to be second wife when she build her own happiness on top of another woman tears. Omo, the thing come shock me. Not up till today when Judy Austin come write the wishes wey she want for her 31st birthday. My people, hey, hey, Judy Austin say all she want na forgiveness. Say make May Edochie forgive her. Say she no be bad person o. Just that na destiny na im bring Yul Edochie and her together. Say they were destined to be husband and wife. It's unfortunate say Yul Edochie don already first marry her. But as the matter come be now, make May Edochie forgive her. That na the only wish wey she want for her birthday. Ah, my people, omo, things dey happen o. Some ladies get mind. People come begin to talk say, so May Edochie, wey be 39 years, as we all know say she celebrate her birthday, her 39th year birthday few months ago here. Everybody celebrate her. It was a global birthday. Hey, hey, a global celebration worldwide. That day na the best birthday ever wey May don celebrate for her life ever since they born her, because she was celebrated globally. My people, people come say, so May get this kind better stature. After four children, she still look so cute, sexy. While Judy Austin, wey just be 31 years with three kids, we all know say she get two children for her ex-husband, Mr. Obasi, and one for Yul Edochie, though they still dey fight over the DNA results. Say it is a must. Mr. Obasi say Judy Austin and Yul make dem carry body go DNA, go do DNA for Abuja. Till now, we never know how they dey waka for that matter. Well, Judy Austin na three kids na she get. Na im people come say because of the kind bad thing wey Judy Austin dey do, because of the kind evil and atrocity, the abomination wey she do, that's why she dey swell like this. By the way, wetin Yul Edochie see for her body? How Yul Edochie go compare this beautiful and classless, ageless queen like May Edochie to Judy Austin? Well, she don dey try now o. Una know say Photoshop do me well. As her birthday don dey approach, Judy Austin just dey give us back to back Photoshop like say tomorrow no dey. All her skin color go come even shine. The organic cream wey she dey use, I no know where e for come for the Photoshop, like candy painting. You no go come even know the difference between the real Judy Austin and the fake one. Even May Edochie, without Photoshop, she still remain the queen. People come begin drop comments say like, Judy, can't you just do without Photoshop? Wetin dey happen? Well, no be that one carry us come here o. Judy Austin say she dey fight with her conscience. Say the only thing wey she just want for her birthday, this her 31st birthday wey go happen December 31st, because she be Capricorn queen. Say na make May Edochie just forgive her. Maybe she want make May Edochie celebrate her. Na im dey tell am say that in your wildest dream. Just because you celebrated May Edochie doesn't mean she will celebrate you. Like, ah, ah. Doings get level now. May Edochie is not desperate. She don even leave Yul Edochie for you. Na you wey dey drag over the man. Na him celebrate her when she do her own birthday. But May Edochie can never settle for less. She's a class queen. She no go fit celebrate Judy Austin. Well, people come dey drop comment o. They say May Edochie can never react or even say she forgive you. You no offend her. Yes, May Edochie don lift all her burden to God. She don let God fight her battle, and that is why she won. Any battle wey God fight for you, omo, you dey win 24/7, and that na exactly wetin May Edochie do. She surrender everything to God. She put Yul Edochie and Judy Austin for the hands of God, and that is why today so kwata-kwata dey their marriage. Una no see am say dem no dey wan nye odogwu again to each other for their social media platform. That love no come dey there again because dem say, hey, trouble don dey their paradise. No be wetin we dey see for social media, no be dey happen for Yul Edochie and Judy Austin marriage again, because dem say fire on the mountain for there. Well, my people, Judy Austin say make una beg, make una help am beg May Edochie. Say that na the best thing wey go happen to her on her birthday, even if say her fans no surprise her, even if say her fans no celebrate her. Say make May Edochie just forgive her. Ah, na wow. Well, since Judy Austin don dey realize her mistake, say wetin she do no good, because I no just see any reason why 31-year-old, she never even complete the 31 o. Judy Austin was born December 31st, 1991. She's currently 30 years old. Few weeks from now, she go be 31. Say you go just dey proud like this, just carry another woman husband, just begin flaunt am up and down, say this in na your greatest achievement for life. Say come rain, come sun, na do or kpai affair, you go nowhere. Though dem dey talk am say a man cannot be snatched by a woman. Omo, they can snatch man o. What of if that man no dey with his right senses? Una no know say this life, things happen more in the spiritual more than the physical. Una feel say na Yul Edochie clear eye when e be say e parents, e brothers, e sisters, friends, colleagues, Christians, Muslims, traditionalists, everybody, haters sef, comrade bloggers, comrade commenters, online in-laws, everybody advise Yul Edochie say this part of polygamy wey you dey go, e no good o. If your skin no full, no pull body. Polygamy no be wetin children dey pull body at all, because to them, you are still young. 40 years old man wey wan dey put hand for two women matter, and you no even still do am well. You no talk am with your first wife, make she give you the blessing. You just carry Judy Austin come like that, carry gidigba put for social media, say you welcome a child with your second wife. In the thing no make sense. Omo, no be Yul Edochie clear eye o. If na see the prophecy when e come during the time when e be say their matter just dey trend well well from April, May. Now una go know say a lot happened spiritually. Well, Judy Austin say make May Edochie forgive her. Say that go be her greatest achievement and blessing on her birthday, December 31st. Say even though say her fans no celebrate her, if anybody no celebrate her, make May Edochie just talk say she forgive her. My people, how una dey see this kind birthday wish wey Judy Austin now don let us know ahead of her 31st birthday wey dey come December 31st, few weeks from now? Say that na wetin she just want. My people, make una drop una comment o, because they say karma don dey hit slow, small small for where Judy Austin dey. Nobody know the kind fire wey dey burn her when she come be say she dey publicly ask for forgiveness now from May Edochie. Whether she don dey hear am for body, as we all know say she's currently pregnant. Una know say the comrade blogger, Gistlover, the only comrade bloggers wey e be say e dey give gbasgbos for free, na im let us know say Judy Austin was spotted, like they catch am for where she dey receive antenatal care for one hospital for Enugu. Gistlover na im let us know say omo, Judy sef go soon born. Her belle don big, no be small. Well, as she still be the ambassador of studio, all these her current studio pictures, photo shot wey she dey drop, I believe say na old one, because Judy Austin belle don big, no be small. So whether na because of say she go soon deliver, she dey find peace of mind, she dey find settlement, she dey find love and forgiveness from May Edochie, nobody really know. My people, make una drop una comment because it is getting worse and messer. This na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to always put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will always get notified and be the first to watch. They tell Judy Austin say this woman, Zukwanike, always competing with who is far ahead of you. This Photoshop style wey you come sit down now, na Yul May Edochie, na im first post this kind post o. Judy Austin now come dey compete with her. As dem even tell am say, "What is this? Is the shoe for me?" Say the editing too much. Judy Austin no come resemble Judy Austin again, though we know say na only she be the only celebrity wey get two husband, Mrs. Judy Obasi with a little touch of Yul Edochie. So somehow, e good make she dey confuse herself because she really no know where to stand, whether na Mr. Obasi side o or na Yul Edochie side. So my people, make una give Judy Austin small advice and how una see this kind wish wey she come talk say on her birthday, make May Edochie forgive her. Una feel say her conscience really don dey fight her? Una feel say really Judy Austin no dey at peace? Or una feel say na the success, how May Edochie take blow, how people take support her, how they take celebrate her on her birthday sef, na im Judy Austin dey find now. She want make she be say she be the talk of the day, so that on that very day, December 31st, a lot of people go talk about Judy Austin. Una know say she and Yul Edochie, they like this attention wey they dey seek. They be clout chaser. So I believe say Judy Austin know what she's doing. She want to be the center of attraction that day, as she don already dey give us small small tips on how to involve May Edochie for her birthday. My people, drop your comments at the comment section. Until I see you on my next upload.